IFM News. Lokal. Yun pa kaamo nilawag City Mayor James Brian Alcid ang mga ipayda ti fuel subsidy saan laing para kadagiti transport group no dikit-di kadagiti manalon ken mangalap gapuanan itagtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo gapu ti rinnupak sa Middle East. Segun iti mayor, daytoy a panagitedda ti fuel subsidy kadagitoy ket tapno temporaryo a ma-freeze ti agtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo. Nayon pa ito opisyal asan damo no kasano iti kabayag a maproteharanda iti presyo ti petrolyo tapno saan ang umato. O'Brien City, which we will pang-tetid the fuel subsidy, halaing transportation ako. So nag-meeting kan tatay transportation group, farmers and fisher folks in jeepneys. So far, di jeep lang ti kaya nga iti city nga itulong. Pagkulaing it will temporarily freeze dito panagnato iti plete ato. So we do not know how long hanggang kaya tayo nga i-protect dito fair anuhang ngumato. Amukha ko pada sa pada tatay amin na apektaran. Kabayatan na kuna ni Mayor Alcid nga iso amin ket maapektaran iti daytoy a panagnato ti presyo ti petrolyo nga mas kang runaan na mas maapektaran dagiti transport group. Ating riding transportation iti tutukan tayo kasi nga ron iti number one nga sector nga maapektaran which ganan no kuan kumbaga ket tuloy-tuloy kay kusawin ket maapektaran no mga kami ti gasolina mga pwede ket marigatan amin riding public. So nga as much as possible i-hold tayo din pinag-increase na. Mainaigiti daytoy kun ati mayor anang i-budget ti lokal a gobyerno tilawag ti agarop 16 million tapno masubsidize dagiti na duma-duma a sektor dito syudad tilawag. Daytoy ti damag manipud syudad tilawag. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM.